After 2 years, ningkan hinia phi kopi kamna nang kebang ke ni chini lo nang ningka chiroi si uthot ni kailong kebang thulu buke bontai sonalam nang arjulang lapuana ningkan kona sinang kedam joilo nilong kebang jiaphan lapuana pornang kokloma lapuana ningkan phi pinian si nikang hona phan ka chini lang manang ison mata thanang lapuana ningkan nang ni utikang bupen kwano ni dukidu hala solam masap so mata dam lo mana nang avidat pen ni perte ke samdun ko ando ni dukidu pini ne hal hayalam tene thaya phi puthodang ne kailong ke bang thuke khupi phan lo ne kai ke la panda choklo non ke ning karong ben sido bom lo please puthot ke hala bang so ning phan adu ki pijia phan bor ide rino jongsi ning oi pulute pini pen puthot ke ne phan funang call det reno jongsi ning oi pulute I am sorry. Goodbye.